Youth Wing ahin pen nangliphan arju palak, aphrangsi nangli men chethan tha. Nangli men ke Breston Terang, APHLC Bokajan LA along Youth Wing Secretary in charge. Nangliphan karju ponji abang ke lapulo, non BJP atum isi abang ke ladak 26 Duarbagori te isi nangkapaphukji aphansi katarget do. Laso ajoksi penang atum ke pamanghulo, non WhatsApp lapen Facebook along setame paklang ponlo je APHLC atum mass joining nang-enpo non 6 tarik ke pulo. Tangte nanglitum ning chetheklong ke nanglitum chinilo je komatsi khei aphan kachesong karjap thip ma ke nanglitum chini. Si nangli ahin pen ladak cherok tok pen kedoji lapen kachere thekji kamanghu bidakji aphan aphuthak nangli APHLC kekroi atum arat atum aphan ketheklong aning lapen kangtang kring pen kachesong thekji aphan aphuthak nangli ahin pen kopilo kapere dun kapheleng nangji. Labangso aphuthak nangli ning klong pen than tha. Neli ahin pen kipu-i lo pu henlo, Duarbagori arat aphan. Kaiketa neli pubom, social media along setame la press meet do tame neli pubom titi. Kaiketa neli pubom. Kachesong along kedo ke kejoi ke kali. Ajat asai le klemji pusitame, imut chedong prat pen kali pute, ilitum klem un-e. Klemji pulote la konatsi kepeleji ma, hadak kepeleji aphan abang ke bor-i kirsan setame, ilitum pelevek nangji kali pute hala itum kechun, kelong nangji adim, kechun nangji adim, kele nangji itum lele. Apotsi non ason ilitum ladak a-issue mokha ilitum dopik Karbi Anglong along non juntu la ilitum APHLC pen ke-respond a-issue mokha dopik. Issue lo pute kebe keche aphan trading license kangthan nangji. Kebe keche atum aphan voter list pen ingthan pon nangji, new electoral roll selam nangji, lahai a-issue mokha. Lapen ke ako non la PGR, VGR aphuthak le recently non het a-issue do lake. Laso aphuthak ta klemji pulote, laso aphuthak ta keklemji ajak dinglen an chesong nangji. Apotsi lason thaksi ako non la itum along juntu la kebe keche atum longle nam longle pu ason ke longle kenam bom asonsi ilitum thekdamlo. Longle ta enam bom, hem ta latum chikim bom. Lapen ke penang an adim ke lapuson adim do, tribal atum alongle, Arleng atum alongle, Karbi atum alongle, kebe keche atum pen kithi pon pusitame penang an ilitum along social media along ta flood lo, arjulonglo. Lason thaksi lason a-issue dopik ilitum keklem pon nangji dopik lang. Itum longle kacherai, longle kacherai kom nangji lapuson a-issue dopik. Lasi neli kipuji abang ke Duarbagori arat aphan chot kailo, Karbi Anglong la constituency 26 arat aphan neli pu-i ke lamthe isivet lo. Klemji pulote ajat ason ilitum imut chedong prat si klem nangji. Longle tiktak abang ilitum otdong nangji, ilitum akemang abang. Itum abang abe abang otlongdong nangji lapen otphet nangji. Athema Bharat swadhin kelongji aphan ilitum akachesong hala langdam abang 1857 pensi nangchenglo. Halaso neli peding oilo, amen ta neli pupelo. Halaso pen nangchengsi, halaso komat pensi nangchenglo pulote inut Jhansi ki Rani pu ahut pen lapen ke Mangal Pandey pu ahut pensi nangcheng le jo. Vangbom vangbom pen lapen ako la pini Mahatma Gandhi atum aperet ahut ta. Ko-an lo pute itum pangrum laplo pule itum ningkan 200 bak dobom. Bharat mane itum India aso British a-government under itum kedo nang. Alangtum akeng pakrum kedo nang. Lasi kachesong ahormu ke itum ahemprek hang lason thak ilitum voter list selam nangji pu ta lason thaklo, pini chesong ma penap itum abang jutkok lapu le nai. La itum la sokpu nami kai ma me karbo ma jutkok jadi. La kali de nangji. Kriti kriti bon te bon. Puya nangji la. Bharat swadhin kelong ta ningkan 50 kechesong menong kelong kali mati. Ningkan 200 chesong de ta pisi Bharat swadhin kelong. 1947, 15 August si longlo. Lasi lason athaksi ilitum akemang ta, mang te mang pameka nangji, jui ede nangji. Lapu nangcheklang non amat konane BJP along poisa chonam long chong ne, Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang aphan CM akhai aphan unan non sorsa amat mo abang ke kardom chipi ma chebam chek amat lakh 23 nangtukrut ma van de lapu kalidet nangji. Chesong tangchang, chesong pameka nangji. Lalo neli kipuji abang ke Duarbagori lapen la homosti 26 arat atum aphan seme neli kipuji lapu helo. Lasi kachesong ke kejoi ke kali, neli kaiketa puve. Kachesong lake kejoi ke kali, kachesong along kedo lake kejoi ke kali. Athema non ruling along kedo atum pen non itum la APHLC along kedo atum compare damlo pulote penang anan ke aphrang arvak vak atum ta do laso party keklem. Penang atum asa bondhok chipiset pen election campaign kedun atum ta do, lapuson neli theklong. Pen theklong kali amurit mata dolo pusi neli kaningjelo. Lasi neli ning pathe abang lapulo non la juntu la kevangji arni juntu la mass joining program dengji pulo alanglitum. Lake alanglitum akam lo pu alangtum chiklem, pachiklem nang. Seme APHLC amonit atum dunji pusi alangtum non pen kachesik tang, kachesik alam paklanglo hadak mass joining pen dunji. APHLC pensi vangji pulo. APHLC along ke leader le dunjui pusitame lake a-workers atum ke a-voters atum dunde lagi. Inutvet dun lingji. Example ason Kong Rongpi di, ningje nangkokpo. Kong Rongpi ason inutvet dun ling di. Langpher pen. Thik lason thaksi Rita Kramsapi ta jo nephan ke phone nangkecall ekdom all Karbi Anglong pen. Women wing atum nangcall chiting lap ning ko susu ning du su kali pu di. Non bang Rita Kramsapi inutvet arjap lo. Ma kalima. Thik lason athak, kedamtang Deopani pen seme Ingti sangho bindu seme dunlo, di. Thik lason athaksi kedun atum along inut banghini dunji seme lake dun-etji pu ke netum ke lake pudak on lake. Athema APHLC along kedo atum ke kekroi pameka J.I. Kathar sir ke, keja aphan kekroi pameka pen kedo thip atumsi netum nangpu ta chethe damlo. Apotsi Duarbagori arat man ning pinang ne, lahenlo neli puji ke. Tangte nanglitum Bokajan LA Youth Wing pen nanglitum kachesong ingtang kring kaita ingtonte nanglitum henlo, APHLC atum kachesong kaita sangse, lapen kechek kebi atum aphan voter list pen ingthan nangji, lapen aron selam nangji, council pen seta lahai aputhak nangtum kaike ta thankonglo, lapen complain pipiklo, si non kachesong nangtum ingtonte. Dikar alam nangchethan apot chorolo, lapen non neli ahin pen nangliphan dak Bokajan LA Youth Wing aphan nangkarjuponji ba nangli ahin pen pilo puponji, je kedamtang apatumi along sitame Central Committee itum angjir Kaku Rongpipi atum alangtum hadak Manja along isi kechek kebi atum hithi nangkachelaidet. Labangso aputhak chesonglo. Lasi labangso kachesong aputhak tame ako police atum vang ke alangtum aphansi ako isi kangchek mate kapesungji aphansi ningjerong. Tangte hadak Diphu along tame non ok kejor hithi along ke non puta alam ingsamse lang alam ajuji lang ta dak ta lasonsi ako nangchepahem pulo. Ta nangtum ladak Bokajan LA Youth Wing ahin pen kopilo laso aputhak kepudunji nangli dak Karbi Anglong Autonomous Council atum mate hadak non kecharibom Team Karbi Anglong atum aphan nanglitum ahin pen lake kopilo nanglitum kepudunji? Neli kepudunji abang lapulo, neli Nagaland Dimapur ta ahut pen judambom titi hadak neli jepu atum along ta Naga atum anta non kaningri thulo. Naga atum kaningri pu alam tiki kopi apotlo mate Dimapur Eid arni damlo. Dimapur Eid arni damlo pulote la Muslim adokan an ke la Eid arni ke ingkir thaiji, ingkir japji. Satar chemari etji hadak. Apot hadak economy ke langdamlo pulote non tribal atumsi ka-control hadak ke. Hadak ke beha bepar ahin abang ke non tribal atumsi, non local atumsi hadak ka-control. Hatum. Thik lapuson thaksi itum Karbi Anglong ta non abang ke akulat ahemphu ke Karbi puji. Komane a-Teron puji, komane a-Terang puji, komane a-Lekthe puji, komane a-Ingti puji, komane a-Phangcho puji. Setame hala akulat along kedo ke Karbi kali. Bang aso si doji. Lapuson jo. Thik Nagaland ta lason athak. Accha hadak Naga akhei atum ta state pusitame kaningrilo non abang ke. Lasi non ilitum langdamlo non ke komane abangphu amen pusitame neli ke langdam non dak neli ningje ingtungte, peding ta pading-o ingtungtelo. Kedamtang Abdul Khalek pu ta alam dolo laso alang ok kejor adim no. Non pen penang an ningkan alam ningkan kep krepho alam pulo bon la. Aso ningkan kep bak krepho bak aphrang alam lo. Abdul Khalek pu ahut ta halaso ta alam klanglo ke. Halaso ta inghap cheklo. Hithi ruine chiklo jone inghap cheklo halaso dolo. Pen halaso pen do pen ako puthot chingvai chingsai si ingpu thulo. Non abang ke ako ilitum akorte aphan abang ke thu plin plin thu lak lak lo. Ta non di kamatha apran kamut de si kamatha. Seme aka arnam akanghon kangjinso pen alangli chethe jeng ke non puan ke alangli dobomlo. Si non abang ke la-an stage le detpo, itum Karbi Karbak aso atum mo ithupet aphi si itum emek prang lang ma. Neli kipu kangtung ba karju kangtung le helo. Ithupet aphi, kachiru hangjo aphi si ilitum laso aputhak ta ilitum mathapon lang ma. Non Manja aso along son damlo. Women wing keja atum ke haipi atum, Kaku Rongpipi atum damlo. Hadak abang ke ako police ahin pen kapachiksak dun pusi pu. Komane mana inut banghini atum hadak ka-defend dun dolo. Neli kipuji abang ke, nangli hem along jongsi komane nangli kut pen, hala nangli paghor an nanglut choklo pulote, lake nangliphan nangkachini amonit kali pu nanglutle lake. Mo mo ta ilitum chechinei. Khawai tu la ingcham amonit lo kali pute. Ingcham amonit sa nangli kut ba nangli anvan kecholo lake. Ba nangli paghor kelutlo. Ba nangliphan nangchini amonit si nanglutlo pu neli puji. Sonia alam si neli puji. Apotsi lake komane ilitum a-Karbi atum de la Karbi atum si neli puji. Komane Arleng hedi ka-defend dun dolo aphi pen neli puji abang. Manja along alam si neli puji abang. Komane aphi pen ka-defend dun abang dolo. Laso ajoine si bang aso ke ani nangchepathe nangkok. Non ta thik ave, non ta la Diphu a-town non ta la ok jor longle pupo jorde ta thek ta. Komane mana defend dunji, itum Arleng atum si defend dunji lata. Lasi non abang nangthu lak lak pulo, hospitalize le he. Mo hala thupet ansi nang chong kelang lang ma kachonghong lang ma pusi ningpupo. Apotsi labang ingkri klak nangpo, la kebe ke jemai trading license ningthan longnon, arleng atum paklem nang mati. Ahem le chelang longpo ke neli pu ke. Si neli lamthe la-an pading oi lapu-an si krip chek.